Hello guys, welcome back BBK YouTube Media. Nabonchauvin kahin lemkit uvin ahi. Tunin jong thilha thusim kichat umtah le gimnei tah khat ana seikhom kit u hite. Akah lah lah le tulte vanglai thu ho jong kahin seiji in, hiche ho jong viewers hon ina gelkhel lou diuvin ikitem uvin ahi. Thilha thusim kichat umtah gimnei tahtah jong isei jing diu ahi. Tun thudang tampi sei talouvin thusim chu ana pan tau hite. Kho khat na hin sakap themtah khat hi ana umin, ama chu gamleng mi ahin, chuteng le lou natong mi ahin, lou na hatoh a nilhah lang teng le hin gamleng a che ji ahin. Nikhat hi thingga ave in, thingga hoihoina a chun kem ado ji in, chuteng le sun le na atoh a jan teng, nilhah teng le tia chu gamleng a che ji ahin. Ahile ama jong hi gamleng a che in ahile, nilhah khat hi ima changdoh pon ahile ama jong chun apathem in khol lele in ahin kikap in ahung kile tan ahi. Ahile aman jong ahung lhun a hin asa chu apa chu akibol in, hiti chun aneh in, ajing nikho ahung hi kit tan, ama jong ajing a hin gamleng dingin akigodoh in ahile sa achang tan ahile, aman jong sakhi hi lenthim tah khat hi achal khat, aki jong pah jeng khat hi ahin kap in ahile aman jong achangseh a chun ahin pon, khosung ahin lhut tan ahile, sa chu asung ho hi akihon uvin, apo ho hi joh thei chan chu akijoh in, hiti chun asa joh man ho chu neh le chah chohnan amangin, hitia chu ana kivah ahi. Ahile ama jong hin ajing a hin mundang hi kemdona ding hol a ache tan ahile, mun khat na hin vongga apah lai tah khu agamu tan ahile, aman jong kem ado in, hiche lai mun a chun achang tan ahile, ima amu pon, chunilhah a chun sa jong ahung pon, tichun akeuseh a chun ahung kile tan ahi. Ahile ama jong ajing nilhah a chun gamleng gin ngai ahi jeh chun thasetna imacha anei deh pon, aman jong mun khat mama chu kem ado in agachang kit tan ahi. Ahile aman jong sa achang in ato to a ahile, apa khat hi, apa chal khat hi amu tan, acha channa chun ahung in, ahile aman jong apa chu akikap in, sa la ahung dih lou jeh chun, hiti chun lungmong sel a chun ahung kile tan ahi. Aman jong gam alen chu anga dih pon ahile, nikhat hi go aju in, go chin deh duh hin aman jong ameithal ho chu plastic a hin akitom tup in ahile, si lah ho po chuteng le sa um inte ati tina ho mun a chun ache in ahile, ama jong sagol lentah khat hi ahin kikap kit tan ahi. Ahile aman jong ahin kipoh in, lunglhai sel in thanom tah chun in a ahung kit tan ahi. Ahile aman jong tichun sa chu hon thei thei akihon in, thah thei thei athah in, joh thei chan chu ajoh in, ahile ama jong chun hitichun gamlen hi athah athah hin abol kit tan ahi. Nikhat hi hitichun thingga jong chang talouvin amoh vava ahile, sajuh lentah pi khat hi toh akimaito tan ahile, sajuh jong chun ama amu mu chun ale chop le, hiche sakap thempa chun achop lai tah chu akap in ahile, apoint lai tah chu akhahpeh hin tin, sajuh chu akitang kol den jeng in ahi. Aman jong ahung kile in, achanga apoh jou talou jeh chun, khosung miho atem khom in, hitichun agapouvin ahi. Ahile phat ahung che che in, aman jong lou natoh atoh, hitichun sakap chu akop akop in, gamlen chu akop akop in ahi. Nikhat hi gamleng a ache kit tan ahile, ama jong hin sajuh jong hilou, sasan jong hilou khat hi amu in, ama jong chu alungdong lheh jeng tan ahi. Iti dan a sasan lah ahi ngal pon, sajuh lah ahi ngal pon, sasan ham itile aki apa athet in, sajuh ham itile asanpeh kit in atin. ama jong chun kap ding le kap lou ding chu asai kah tan ahi. Ahile aman jong, ipi sa imu petpet na, ipi sa hile kap thot ding jenge atin, aman jong akap in ahile, sa chu thilou a chun ajam in athi ho chu la apot chut chut jengin, aman jong ajui jui tan ahile, hiche nala khat hin ajui lut in, dop lah, si lah a hin alhai lut tan ahile sa chu, aman jong hiti chun tang dih lou a chun ajui ajui in si lah a chun ahol tan ahi. Aman jong amu tapon, hiti ahol vang a chun si lah a chun anung amang tan ahi. Ahile ama jong chun, nidang le kihol tante, jing ham le mi kipui intin atin, ahin dalhan, a in lam a chun ahung kile tan ahi. In ahung lhun phat na hin, khosung mi ho kom a chun asei in, jing le kasa kap hi gaveu hite, sa alet na let jing khat kakap in, ahile thi teitei ding ahi. Athisan jong ava chut chut in, ache dan jong chu alhu lele in, dop lah khat na hin, si lah a hin kajui lut in, ahile hiche lai si lah a chun anung chu kahol mo e atin ahile, akhoteu jong chun, henge apha e, jing le gahol nau te atin akitem to un nilhah ahi. Ahile phat ahung che che in, jan ahung hitan, amaho jong akichol un, jing kho ahung vah tai. Kho ahung vah phat na hin hiche sakap thempa chun aloi ho chu akitem khom in, hiche asakapna lang chu ajon tauvin ahi. Ahile asakapna mun a chun anung ho jong ima um talou, chuteng le athisan ho jong chu ima um talou, ahol leu amu lou phat uva chun asakap pa jong chu alungdong behseh jeng tan ahi. Iti dan a jan hi hiche lai lah a thisan le lut jeng a, tuni athi jong imacha umlou, chuteng le anung jong imacha umlou, alhuhna ho jong anamseh suh jeng ham katin, tunin imacha ana um tapoi atin ahile, aloi ho chun, ipi hile hiche si lang najui lutna lang chu gaveu hite atin, amaho jong chu acheuvin agave tauvin ahi. Ahile hiche lang akapna mun lang bang a chun, hiche lang dop si lang ho jong chu avet le imacha aumlou phat chun, aloi ho chun abang chun adai chavai uvin ahile, sakap pa chu alungdong lheh tan, hiti chun ahung kile tauvin ahi. Ajing a hin gamleng a ache kit tan, ama jong hi hiche mun khat na chun sa tobang bang khat chu amu kit in ahi. Ahile asamu chu kibai dot dot, akap kha asapa chutoh kilou asan, ave ve in ahile, o, hiche ba hi a kasakap chu tunin kamu kit in, tu pet pet hin kikap lih pai hen atin aman meipum asat kauvin, adoi in akap tan ahile, hiche sa chu alhu den jeng in ahile, aman jong thing asat in, alu chu voh kiti chan avon, athi mong mong tai atin, chuphat chun ahin dalhan, khosung mi ho hi apu ding a hin ahung kou kit tan ahi. Ahile ama jong chun asei tan, akhosung mi ho kom chun, kakap lih in hiti kati hin aum in, gapu tau hite atin. Ahile khosung mi ho chu apui uvin ache tauvin ahile, amun alhun phat uva chun sa chu ana um kit tapoi. Ama jong alungdong val jeng tan ahile, hiti chun aloi ho chun hanui anuisan uvin, angol thim jong nei tante tiuvin, adai chavai uvin ahung kile tauvin ahi. Ajan a hin mang anei tan, hiche gamleng pa chun amang a chun site dopte chun akimusah un, kalengpa u chapa idah a che avana nangman nasuhboi a, hitia hi akhut akeng nahin suhbaipeh jeng hi, avel avel a khatvei bou hitapon, avel avel a tia hi ache avana a nahin suhboi jing hi phalou ding ahi atin amang a chun ana kimusah tan ahi. Aumdan chu aman sa ahisah a akap ji chu hiche thilhapa alengpa u chapa chu ana hidan ahi. Hiche amang a chun thilha hon asei be nau a chun, Sakap man hung le sa kikap thim in lang, keiho nei suboi boi tahih un. Nan bol be ahile, nang jong dama kalha lou ding nahi, atipeh un ahile, ama jong ahung khah phat un, akicha behseh jengin, akal chu gamlen jong abol nom tapon ahi. Viewers ho, tuni hiche gamleng thempa, sakap thempa thusim isei chu chan chu hintin, hiche a ama thusim a pat a gamudoh, gahetdoh thei khat chu ahile, gamleng mi, sakap mi nahile, sa phatechan vechil in lang, ahilou, sa hiponte nati ahile kapda jengin, sa idei man a tia chu imumu kap jeng thei ahipoi ti chu iga hetdoh thei diuvin akimun ahi. Thusim ajona chan nahin vet jeh in nachunga kipa thu kahin sei. Aban chu next video a nakimuto kit tau hite, i umna cheh uvin damsel in mangpha tau hite.